Investigacion, politica, farandula, actualidad, honrando bo confiansa. Di tur un poko. Bon tardi, bon tardi Kòrsou, bon tardi, bon nochi Hulanda. Nos ta den Nelson Pierre i amigunan, manera bo akustumbrá tur djadumingu un or ora di Kòrsou, seis or ora di, no, un or ora di Kòrsou, shete or anochi ora di Hulanda. Tur siman nos tin un invitado pa nos kombersá riba temanan general, ekonomia, polítika, kosnan personal, kareranan polítiko, sientífiko. Awe nos tin un hóben ku segun mi m'a konosé plus minus diesocho aña pasá, hobensito, hobensito den man. Nos tabata frekuentá un banda, amigu di Charles Cooper, di Kanene, Hensley Koeiman, époka di oro di man. Anto e hóben aki ta tin hopi interes den polítika. Si mi no ta ekiboká e ta tin dieskuater aña, e bandanan dieskuater, diesinku aña, i si mi no ta konta robes, awe tin un 32 aña di segun mi. Es desir, 18 aña militando den partido man. 18 aña. Aktualmente e ta okupá e funshon di konsehero di frakshon di MANPEN den parlamento. Mi ta bisa konsehero, pasobra e palabra kolaborador ei no ta fet segun mi. Bo ta kolaborá, bo ta traha. Kolaborá, mi ta kolaborá ku bo hisi blòki pa nos lanta e kas, mi ta kolaborá ku bo habri beki fèr, mi ta kolaborá ku bo kente kòfi. Esaki ta kolaborá, ta traha bo ta traha profeshonalmente pa yuda desaroyo bo pais, pa legislá, pa komuniká ku komunidat. Ken no konosé? Mi tin un hòmber ku tin diesocho aña, si mi no ta ekiboká, e rektifiká mi, e komponé mi konteo. Mi ta papiando di Jel Plet. Kon ta mi hermano? Felis atardi na bo y tambe tur esnan cu ta wak nos via di e pagina di entrevista cu di tur un poco, YouTube, di tur un caminda cu hende ta sintonisa nos. Felis atardi, bon siman. Danki pa e oportunidad. Berdad den e luna cu ta bini aki di Juli, comienso juli na e mitad si berdad diesocho añ ta Eh, m'a milita. crei bon, m'a calculé bon, ke mi tin bo na bista. Ta milita den partido, den partido man, caminda cu nos por sigui papia un bes aki di tur experiencia, señansanan cu m'a ricibi, e trayectoria tambe di formacion, pasobra mi por mi por bisa si cu hopi honor Mi a ricibi un trayectoria di formacion politico den man. Bo ta e hoben, pa no bisa e unico, pa no exclui otronan cu mi no sa di nan, cu ta activo den politica, cu mas aña tin ta forma su mes. Pero bon, bo ta bay scol, bo ta bay middelbare scol mi ta corda, mi ta corda mi Philip ku Anipa sera mi konosí ku Gai Jongi, te tin ku bini, nos tin ku saka e feman di gedi no pasa atrás. Te homber ki ta upcoming leader, Anipa. Na sede di man e landhuis den Morgenster. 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 Anteori mi ta sigui bo, mi ta papia ku Kenneth, mi tin kontakto ku hende di man. I bo a keda stret konstant. Dikon? Dikon? Ki bo ta buskando den Kòrsou, polítika? Ki bo ke logra? Ta bo sintimentu humano? Kon bo a yega den man? Ban kuminsá ku esei. Kon bo a yega den bus bo kohe ba adrès robes? No, e ta e ta un sintimentu, e ta un sintimentu humano pa drenta. Pa mi ta un yamada pasobra polítika no ta un kos ku Bo ta siña den buki skol, bo ta bai skol p'e, tu politica ta un kos di on the job, den sentido di den praktika bo ta siña i konosé politica. Komo a yega man tabata den kampaña di si ku no. Te nan nos a kuminsá, bo ta kòrda Korekto, tur korekto. e reunionnan públiko ku tabata tin. riba henter asuntu di struktura estatal. Mi ta kòrda mi tabata bai sekshonnan di informashon e tempu ei señora Zita Leito ta diputado, anto mi ta kòrda kòrda bon e tempu ei ta tin Eilandsraad, nos ta tin Staten den dia, so ta Eilandsraad segun mi no ta tin un siman ku no tabata tin un reunion riba A mi tabata kalke tema. diputado e tempu, mi tabata diputado. Si, despues pa drenta oposishon. Korekto. No ta tin un reunion ku boso no tabata yama den e oposishon e tempu ei riba asuntu di struktura estatal, anto mi tabata skucha e reunion ei na kas anochi. Yo ta drumi, pega soño, reunion ta den ketu bai di di Eilandsraad e tempu ei, anto mi ta kòrda semper e strategia ta ta, Nelson, un hende ta papia di oposishon, anto despues un di koalishon, te sinta keda òm e no. Anto despues ta bin e reunion publiconan ey, anto despues ta bin ta tin un dje marchanan grandi di manifestacion cu a cuminsa na Colon pasa den cayanan di otra banda bay caba riba un riba Brionplein. E tempo ey cu e t-shirt di no, t-shirt blanco, no asina grandi skibi, e lidernan politico E tempu ei di e partidonan di oposishon te dilanti, anto un hende tabata pará na kantu ei nan tabata wak e manifestashon, tabata awe den felis memoria señora Mayra Coffie. Anto ku Nema kuminsá kòmbersá, anto di ei Mayra Coffie kuminsá bai ku mi partido, despues m'a sera ku Eunice Eisden ku tabata tempu parlamentario pa man, kual ta duna mi hopi chèns den frakshon e tempu ei pa siña. Anto ora tin fakansi skol el a duna mi e pay job di kuminsá bo tin ku scan e korant, warda nan filenan. Anto te awe Eunice por konta bo ku e trabou serka mi tabata kaba, pasobra mi tabata sinta lesa tur e stuknan ei. En bes di file, e tambe tabata sinta lesa e stuknan ei, pa lokual ta diferente tema ku tin deber di politika i sigur e tempu i struktura estatal. Anto for dje tempu ei bin ariba, m'a keda keda envolvi mi mes mas tantu den partido, keda bai aktividatnan di partido man partisipá den reunionnan di partijraad, den reunionnan di kongreso, asina e maña mi por gaña di tur esnan ku tabata dirigente di man for dje tempu i te awe den direktiva, tur e oportunidatnan pa siña, forma mi mes, anto no solamente lokal, Partido man a laga mi partisipá den aktividatnan ku tin di aber ku Kopal internashonal, partner di Socialist International, ke men konosé partidonan ruman den Reino manera Partido mep di Aruba ku te awe por tin nos tin bon relashon, Partido Demokrat di Boneiru, ke men a yuda mi span konosementunan no na Kòrsou so pero haña konosementunan di otro islanan i kual te ku dia di awe hopi dje politikonan ei Mi tin kontakto ku nan, ta kòmbersá diariamente ku nan riba temanan polítiko, ta duna bo nan eksperensia, ta òf tin ora tambe ta gèt bèk ku bo kon boso ta mira e kosnan awor aki pasobra tempu ta kambia. Ke men i te ku dia di awe mi ta pasa den formashon pasobra trobe polítika no ta un kos ku ta un estudio di kuater aña largu manera bo ta bai universidat, anto bo ta kaba, bo ta gradua un diploma den momento bo ta kla pa drenta e merkado laboral òf den e e e e e e range di lokual ku bo a studia no. Politika, Nelson, ta simplemente On the job bo ta keda siña tur dia di nobo paso strategia politico ta un cos cu diariamente ta cambia ta p'esey e palabra semper den politica cu politica ta dinamico e ta cambia tur ora. Awor durante bo yonge jaren bo ta joven ainda hopi joven compara cu mi bo ta cuarenta aña mas yong cu mi. Cuarenta aña, bo tin cuater decada ti bo ke yega na mi edad, mi se, mi kier sa, mi ta sigur bo ta yega lo bo sobrepas'é, mi tambe lo yega 95 aña, mi ta convenci di esey, mi ta invita bo na mi entiero fe awor aki, aki, aki 23 aña. Pero durante e periodo di actividad politico bo a studia tambe, ki bo a studia? Bo a caba middelbare school, bo a bai hbo, ki bo a studia? Sí, sí, no, wak, m'a studia, m'a studia, m'a caba di, m'a haci mi, m'a caba vsbo Juan Pablo Duarte. M'a hasi Algemeen Techniek, despues m'a bai SBO Frater Aurelio i nan m'a hasi IT, m'a studia IT. Despues di esei mi a drenta den, a haña chèns di drenta den merkado laboral. M'a traha na e kompania UTS e tempu ei. Despues m'a traha na Universidat di Kòrsou den e departamento di IT. I despues di esei a bin elekshon. A toka na man e ora ei e grandesa, ora ei a toka mi na drenta parlamento. Pero siendo den Bo parlamento, bira miembro mi di a parlamento. Korekto, mi bira miembro di parlamento for di Ki aña pa kuater ki aña? Ki januari aña pa ki aña? 2017, na kuater januari 2017 mi a drenta parlamento despues ku Hensley i Kenneth a sali fo'i Staten pa por a okupá e funshon di Hensley bira minister president, Kenneth a bira minister di Finansas i Deporte. E ora ei ami a drenta Staten na lugá di Kenneth e ora ei. Pa su tempu e señor Dannawee a drenta na lugá di señor Koeiman. Pero mi a keda den Staten, tur hende a kòrda tur e sa e bochincha ku ta tin, gobièrnu a kai, nos a bai elekshon, dor despues atrobe a toka mi na drenta Staten e ora e dia diesun di mei 2017 atrobe, di kual mi a keda e ora ei te dia dies di mei 2021. Kende mi a sinta Ki men ku yòn pa drenta Staten na edat hóben, to tabata ta e parlamentario mas hóben di nos historia. Si mi no ta E tempu ekivoká ei si, tin. awor, no, awor aki tin un tin un rèkòrt, pasobra mi a drenta ku 23, anto e te awor aki bo tin señor Brownbill ku tin ku a drenta ku 22, ke men señor Brownbill a drenta ku un aña mas yòn ku ami. Si abo ta E esun ku a tempu. pone e promé rèkòrt. Si, ami esun ku a pone e promé rèkòrt den Parlamento di Kòrsou. Pero si den Parlamento di Kòrsou ora mi a disidí di bai hasi e ora ei mi hbo Communicatie na UDC na UDC, Universidat UDC patras di Promenade Shopping Center ei. Anto einan tambe mi a hasié, ke men tabata un temporada ku ami ta bisa semper bai si bo plania bo kosnan bon, hinka bo kosnan bon di otro, bo ta kombiná bo trabou ku bo estudio masha bon mes i ta un sakrifisio ku bo ta hasi pa bo mes, paso Konosementu ku bo atkerí, formashonnan ku bo risibí esei ta pa bo mes desaroyo. To esei ta lokual ku mi a hasi, ku mi a kaba tambe ku éksito i pronto mi ta planeando pa mi start atrobe ku un otro un opleiding, formashon, pasobra mi ta kere semper bai bo tin ku sigui prepará bo mes, anto pronto e ora ei, ora esaki terminá, gustosamente nos lo kompartí e logro aki tambe. Bo sa ku e mucha hòmber ku mi a konosé diesocho aña pasá, mi ta kòrda presis ki parti di siete na pia trapi dje landhuis ei, mi a konosé bo. Anto mi a mira bo interes, bo a keda konstant, bo a keda move, bo a keda studia, bo a bira miembro di parlamento, bo tabata lider di kampaña, si mi no ta kibuká, elekshon pasá, bo ta A lider den di frakshon direktiva tambe. ainda? Ablief? Sí, último lider di frakshon tambe mi a okupá un temporada seis luna promé ku elekshon di 2021. Mi a okupá tambe e funshon di e funshon di lider di frakshon den Staten pa man. Sí, direktiva tambe. Mi a drenta direktiva na 2021, 2022, sorry, mi a drenta direktiva pa man komo tesorero. M'a bai un periodo komo tesorero i despues m'a sigui te awor aki, esaki di tres bia ku mi ta okupá e funshon di sekretario general di direktiva di partido. Bo sa ku ántes den struktura polítiko e sekretario general tabata práktikamente e woordvoerder, e bosero di e organisashon polítiko. Pero ta un otro Correcto. temporada pasobra tin activistanan di berdad. Awor aki bo tin activistanan cu directivonan di potret. Di potret. Pasobra nan tin un funcion ala femenino, tesorero, pero bo no ta tende di nan. Te mes hui nan ta aparece e presidente, cu tur respet, mi no sa mi ta con su nomber ta. En ta bini den publicidad, mi sa ta ken e ta, cu ta homber, ta muher ta. Mi no sa. Mi sa cu bo ta den e fraccion Pero bo bai un skol hopi grandi. Mi ta pètch af pa nan, na memoria di Mayra Coffie, di Eunice Eisen ni hablar, un señora revolucionario, socialista, pará riba su pia, den su sapatu, no ta bèk, un un persona ku si bo ta den su skol, bo ta siña mucho mas ku e komun di hende. Mi tin hopi aña sin mir'é, bo mesa ami tabata miembro di man. Mi a regresá for di Venezuela na aña 81, e tempu i man tabata den edifisio di ANAC di defunto Eligo Melfor. Anto Irving Munelalo a invitá mi pa partisipá den e grupo ku nan tabata yama multidisiplinario, kaminda ta debate defunto Angel Sasbach, defunto Cedric Eisen, rumannan Bakhuis ku ta a bai par despues. Nos ta tin Don Martina ta bin de bes en cuando. Nos tabata diseñá strategia, nos tabata analisá política. Tur djabièrnè tardi nos tabata re defunto, defunto Roy Marques, nos amigo Victor Miguel di Lagun. Nos tabata reuní tur djabièrnè na Fort Waakzaamheid pa nos a interkambiá intelektualmente, profundisá riba temanan, muni tambe. E tempu ei Don Martina a traha kampaña, mas bien Don Martina ya kasi na poder kaba man limpi, dje nos a bai kampaña forsanan dinástiko ku Don Martina gana elekshon, ke mende ta historianan grandi i e dinámika di antes ei ta parse ku e generashon dje tempu ei no a reprodusí su mes pa otronan. I ora mi wak bon, abo ta un produkto di e proseso ei di inisio, pasobra bo drenta nèt e transishon di generashon nobo, Kenneth Gijsbertha lider, despues Charles Cooper lider, Despues Koeiman ke bo a eksperensiá, bo ta eksperensiando McWilliam. Anto, si mi no ta kibuká i mi no ta kibuká tampoko, abo ta e polítiko aktivo di bo generashon ku mayor kapasidat i formashon polítiko den nos pais. Mi no ta mira niun hóben di bo edat mas hóben ku bo. Klaro, nan ta hasi nan bèst, Bromberg ta hasi su bèst, pero e formashon i e disiplina ku bo tini ta hasi bo un berdadero, no upcoming lider di man. Awendia e lider no mester ta di partido, e mester ta di pais. Ki ta bo plan, ki ta bo vishon, kon bo ta mira futuro polítiko di bo persona i di Kòrsou, no di man, di Kòrsou? Bon, e futuro politico di Kòrsou mi ta mir'el ku, ami ta ami ta papia sinsero Nelson i tambe tur esnan ta wak, ami tin momentonan ku mi tin hopi dolor den mi kurason pa lokual ta trata e manera kon tin hende ta approach politica den e pais aki. Politik, politica en general, no na Kòrsou so mundialmente ta e vehiculo pa trese kambio drástiko, duradero den bida di suidadano, den bida di bo pueblo, di bo hendenan. Polítika no ta un grupo pa nos bin sinta onderons, pa nos sinta papia, wak ken ta grita otro mas òf ken ta papia mas duro ku otro, ken awe a dal ken mas duro, ke tipo di kosnan ei. That is not politics. Politik ta simplemente e maneho, e vishon ideológiko, pasobra esei tambe ta kos ku ta keda masha importante mes den polítika, ideológiko kon bo ta kon bo ke goberná i desaroyá bo pais. Anto esei mi ta haña hopi lamentabel awor ki den polítika so bo ta haña ku tin polítiko ta gewoon pensa un tiki pragmátiko segun e bientu ta bai ei nos ta bai nos no ta profundisá mas den tema. Anto esei pa mi ta e vishon ku mi ke pa den polítika di Kòrsou nos bira e Politiconan anto no mester ta, bo mester wak cua partido politico, pero simplemente fer bo ta pone bo mes disponibel pa ta den politica sirbi tur eseinan ey pa bo tin un formacion ideologico pa bo por hiba discusionnan ideologico y saber ey tur hende por saber con bo ta goberna un pais. Si mi coge ehempel awor aki, nos prome cu nos a drenta aki nos a papia di binti di junio aki eleccion na Colombia con determinante ta pa locual ta trata Futuro di Latino America con bo ta bay con e parti geopolitiek ta bay sigui hunga mundialmente segun e importancia economico cu un pais manera Colombia ta. Kimen e ta importante pa bo pa bo por debati y ta al tanto riba temanan pasobra bo ta mira awor aki na Colombia dos diferente grupo of a bisa banda ideologicamente totalmente diferente for di otro pero ta discusionnan profundo, debatnan profundo tin, anto esey mi ke pa Kòrsou, pa e pueblo ey por haña no solamente conocemento pero tambe mira ta unda e pais aki ta bay, pasobra atrobe no. Masha bunita mes, no? Mi por bin ku hopi influencer, mi por buska hopi sèn pòmp den kampaña, mi por pinta feita mi barba bin masha bunita dilanti, papia masha kos bunita mes ku e pueblo aki ta e pueblo aki vota pa mi, pero ora yega e ora mi no sa kiko mi ta bezig kuné òf mi no sa òf mi no por duna e pueblo aki realmente un gobernashon na drecha. Ta lokual ku ami ta deseá, ta lokual ami ta traha tambe riba mi mes den nos organisashon ku nos ta militá den dje ta pa simplemente pa nos por sòru di tin un nivel di gobernashon i di polítika haltu pa na interes di kada siudadano, e hóben i fonan, e mama ku ta lanta meinta ta soso tin ku lucha ku su yu pasobra ta mama soltera e ta e penshonado di e pais aki, e trahadó, empleado públiko, e jefrou skol, e dosente, tur hende ku ta biba den e pais aki, esun ku no ta traha ainda, ku ta kobradó di ònderstant, esun ku ta penshun so e tin di AOV, penshun beso, tin un pais digno i ta mira prosperidat pa su yu i ñetonan krese den dje. P'esei ta lokual ku ami ke, anto futuro duradero. Bo sa ku e parti ideológiko ta importante. Hopi bia ta papia di sosialdemokrasia, ta definié komo sosialismo demokrátiko. Bo ta un sosialdemókrata, bo ta un sosialista, komo ta posishoná bo mes ideológikamente? Ami ta un sosialdemókrata. Ok. Un sosialdemókrata ke men bo ta bo ta entre rechts ku links òf bo ta links? Ta, nos manera ta bisa bo sosialdemókrata e definishon ta bo ta links midden, manera ta bisa na hulandes links midden, ke men ta esei ta lokual ku ta sosialdemókrata si wak e definishonnan bon internashonal ku tin i tambe bo wak tambe den e akshonnan ku bo ta tuma semper bai bo ta mantené balansa i e parti primordial ta ku tur kos ta sosodé di forma demokrátiko i bo ta bo ta defendé lokual ta demokrasia di e pais, demokrasia di e siudadano tin ku ser protehá. Abo bo ta hóben, Kòrsou su hubentut ta den problemanan serio. Mi ta mira, mi a yega bisa bo, den siman nos a kòmbersá, ku hubentut mester un lider. Anto bibia nos ta atendé ku polítika en general, desempleado, koriente a subi, manera bo a bin ta hasié bon, pasobra esei ta importante den daily bread di e siudadano komun. Pero e realidat di nos hóbennan, manta tin hubentut hopi fuerte ku tabata un berdadero skol. Mi mes a yega duna charla einan, hendenan ku a wòrdu formá, kapasitá, bo bo ta tin gurunan tambe, mi ta kere mi ta mi ta konosí un di hòmbernan grandi di iskierda, baña mi iskierda di Kòrsou, Ta entre otro Angel Sasbach cu a lesa mi ke men di Marx, socialismo, socialdemocracia, geopolitica, oratoria, un hende forma un defunto Cede Geisen. Anto mi ta sinti cu den man falta un hubentud. Ami la yama e hubentud rebelde. Rebelde no ke men di bochincha. Rebelde ke men di tin rebeldia bou dje hobennan, tin protesta bou di nan, kada ke riba nan mes, tatuahe den un forma di protesta, huma marihuana ta un forma di protesta, agresion ta un forma di protesta, e forma di kana ta un forma di protesta y tende no a bini un lider ku por kanalisa bisa caramba vanguardia di hobennan ta kuminsá aki lo por lanta di nobo hubentud di man abo ta kere ku e merkado di hóbennan, si nos wak elektoralmente ta masha importante mes, hopi no ta bai vota ku por ketenan hóbennan desempleá, hóbennan ku ta drop out, hóbennan ku no tin perspektiva, hóbennan ku falta di alimentashon, hóbennan ku falta di perspektiva. Segun esei ta e kaminda ku abo komo hóben a sobrebibí, bo tin disiplina, bo a studia, bo ta den, bo tin amplio eksperensia pa ta e lider, e vanguardia di hubentut di Kòrsou. Mi no tin niun duda den esei. Ki bo ta pensa? Bon, e bèrdat, Un minuut. Nelson, Papia un bo. dje promé, un dje promé desishonnan ku nos a tuma Den e direktiva nobo aki ta pa nos lanta e ala hubenil bek atrobe manera bo konosé den e tempunan ei di man, den e kaso ki nos a konosé komo ham, ku ta para pa Hubentut Aktivo Man, kaminda ku nos ta bai atendé ku e tópikonan aki. Nos ke bai kuminsá duna formashon general, no. solamente e parti polítika, pero formashon general na hóbennan riba e mundu di awe, no solamente polítika kon gobernashon ta tuma lugá, ki tipo di kosnan, i bo mester imaginá bo i pensa den terminologianan manera kursonan di uso di inteligensia artifisial, kon bo komo hóben bo por hasié na bo benefisio, kon nos ban krea hóbennan ku ke ku no solamente bo mester ta e hóben ku ta traha punto un trabou, e hóben ku ta universidat bo mester tin pa bo ta konta no, pero hóben ku por den otro ramonan por bira eksitoso i por sòru pa su mes i kontribuí na desaroyo di su pais. I tambe nos ban start pa diskutí riba temanan importante. Don dje temanan importante ku nos ta bezig kuné ku ta regardá hóbennan, un di nan sigur ta, Nelson, bibienda, kas. Dikon? Hopi hóben bo ta haña ku ta kabi studia, prepará nan mes, sea akinan na Kòrsou òf ta bin for djafó, ora nan kaba por bin Kòrsou, nan no tin un manera pa yega na nan propio kas. Tin mas ku nan tin un bon trabou, bo ta yaba ku hóbennan, amigunan ku mi konosé, ku un papel pará den man ku banko ta bis'é mi ta willing pa duna bo hipotek, pero por yega na kas. Pasobra dikon un tin kas, no tin kaminda pa traha kas den e pais aki, merkado di kas ta birando dia pa dia mas karu. Si bo ke kumpra un tereno na Kòrsou ta mesun kos ku bo kumpra un kas. Ora bo kumpra e tereno ei, si bo tin un studielening, anto bo tin hipotek tambe segun bo por traha den e kas. Ke mester keda bo tin keda ku e tereno ei, pag'é te ora bo hasi bo kaba bo hipotek despues binti, trinta, 35 aña. Anto hopi biaha ku ora bo kaba di pag'é, bo edat ya ta penshun, bo pon hipotek atrobe ta kon bo bis'é na bo yunan ku ta bin esaki ta regalo ku mama, papa a laga pa bo, pa bo por pa bo por construi bo futuro riba dje. Kimen esei ta un dje problematikanan ku ta biba macha grandi mes den hubentut i tambe parti di perspektiva di e pais aki pasobra bo ta mir'é ku dia pa dia hobennan ta gewoon pèrdè e E soul di gewoon lanta menta, bringa, traha. Anto mi bringa no significa subi caya, bringa cu palo, machete, cu tur esei, no. Lucha. Bringa pa e pais aki, lucha pa e pais aki bay dilanti. Nos ta lantando den un pais awor aki cu niun hende no ta give a damn pa locual ta trata desaroyo. Niun hende ta worry mas cu locual ta trata Kon hende ta biba, kon hende mester di otro pa biba, e palabra solidaridat a bai gewoon for di e pais aki. Na mundu bo ta mir'é, tambe den e Kòrsou di awe bo ta mir'é, no ta eksistí solidaridat mas. Ta ora mi papia di solidaridat no, no ta di e hóben pa hende grandi, e hóben ku e hóben ei mes nan no ta wòri ku otro den e pais aki. Tur e ta wak pa nan mes, wak ku nan ta bai dilanti, anto Nan no ta por sin bira wak otro den banda kon pa yuda otro òf lanta huntu, yega na algu i bira grandi huntu. Ke men, esei ta temanan ku nos ta kere ku den e pais aki bo mester bin kuné pasobra atrobe si nos keda bai òf laga e situashon aki bai manera e ta, e fundeshi ku e pais aki ta sigui krese riba dje ta un fundeshi bròs, e ta e ta bròkel af. Bo tin un yamado p'esei. E ora ei mester bin un diagnóstiko di realidat di hóbennan. No esnan ku a studia so, esnan ku no a studia, esnan den Korekto, esnan ku krímen, no a studia. esnan ku falta di kariño i amor na kas, falta di mama, falta di kariño di tata, esnan ku no alimentá bon, kancha deportivo, teater nashonal, Poesia, escritura, declamacion, musiconan, bo ta mira e hobennan den America Latina. Akinan na Colombia bo ta yega Bogota, bo ta haña un guy ta toca violin, bo puntra di ke ta biba riba caya ta drumi. Pero nan ta expresa, tin obranan di teatro, tin poesia, tin marchanan Pacífico, manera awor aki den dia aki mes, hubentud ta totalmente rebelde pasobra nan ke influencia elecciones dia 21, nan a pone paro, nan a pone manifestacion, nan a cera caya, bo tin e Westcott cu ta e influencer di mas grandi cu Colombia tin, ke a entrevista presidente di di Colombia, el a entrevista candidatonan presidencial, anto mi ta bisa asina, nos ta keda mucho general. Ami mirando bo mi dilanti awor mi tin un idea ta biba kuné basta tempu kaba. Mi ta proponé Javier Kras publikamente pa nos kuminsá ku un programa un bia pa siman entrante awo. Awo ke men di ayera ku yama Hubentut Rebelde. E no mester ta simplemente hubentut di man. E mester ta hubentut di hubentut di hubentutnan. Kaminda hóbennan por yama un podcast, kaminda nan por ekspresá nan opinion, kaminda nan por deklamá, kaminda nan por kanta nan kanshonnan, Kaminda nan ta haña un uitlaatpijp pa nan ekspresá nan mes, sino esaki ta keda ekspresá den agresividat, den krimen, den delinkuensia, den frustrashon, den drogadikshon. Anto mi ta invitá bo públikamente, sin haña permit di Gravier ainda, pa nos kuminsá ku un programa pa hóbennan no papia di hubentut so, laga hubentut papia, ku nos por markete, ku nan por yama, ku nan por ekspresá nan mes, ku nan por manda nan poesianan, ku nan ke skibi un buki, ku nan ta den deporte, nan no tin e wante di beisbòl of e bala pa nunga, ku nan tin problema di alimentashon, ser un poko e plataforma di hóbennan, ante ora pa 2030 hóbennan tin un representashon total den gobernashon. Bo ta invitá, Ami ki ta bo ta pensa? ami ta full di akuerdo Nelson, ami ta ei konta ku mi, pasobra ami ta kere ku en bèrdat nos ku ta hóben mester sigui, mester haña e chèns, e oportunidat pa ekspresá, ta pero tambe e oportunidat tambe pa krese den e pais di Anto esei ta lokual ku mester bringa p'e pa realmente nos tuma lugar. Awor aki bo nos ta konosé último tempunan aki di gobernashon ta gewoon ta drai i nos ta mantené e pais ta drai. No tin nada nobo grandi ta tuma lugar ku ta trese kambio. Nos ta diskutí hopi tempu riba e forma di eduká. Nos ta bin ta diskutí hopi tempu kon por tin ku atendé ku edukashon pafó di skol. Pero ketu bai no tin nada konkreto pa lokual ta trata esei. No tin nada konkreto pa lokual ta trata formashon. Tur kos ku ta tuma lugar ta base riba inisiativa di hendenan di e pais aki kual nos ta masha kontentu kuné, pero e no ta nada struktural i nada bon organisá. Por tin un komunidat kaminda ku e hóben ei no ku tin problema ku wiskunde, e mayor ku ta traha den un supermerkado ku no por paga un bijles, e mucha ta wòrdu ta bira drop out di e pais aki. Un mucha ku tin problema ku scheikunde, natuurkunde, mesun kos, e no por sigui pasobra e no tin e sosten di un manera of otro pa e sigui. Anto al final di e pais aki bo ta mira kon dia pa dia nos nos ta laga ta hobennan ku tin potensial i pa motibunan finansiero, sosial, ekonómiko di e pais aki gewoon ta wòrdu pone un banda pasobra nan no por sigui progresá. Entonces esei ta hopi lamentabel. Wak, tur bia tin hende ta yuda aki aya pero e no ta nada organisá. Entonces dje kosnan ku nos tin ku kuminsá bin kuné ta e hóben ei no ku tin problemanan ku sierto vaknan na skol, ku mester di ayudo pero pa motibunan finansiero ekonómiko di kas no ku e no por haña un bijles pa e sigui pasa dor di esei, anto esei wòrdu mester wòrdu kubrí di parti di un gobièrnu. Pasobra esei signifiká ku bo ta invertí pa e mucha ei no bira un drop out, pa e no haña un mal sabor di e sistema di edukashon òf di e sistema di bo pais, pasobra simplemente su mama, su papa òf ta e mama so tin ora òf ta e tata so tin ora no tin e forsa finansiero pa duna e yu aki un push pa e sigui bai dilanti. Ami ta kere, mi ta konvensí ku mester traspasá fronteranan di lo partidista, siendo miembro di un partido ne bo ta, mester touch e hóbennan pa nan no kere bo ta bai politisá nan, bo ta invitá nan bai un organisashon polítiko, simplemente bo ta e alma di nan, bo ta e pensamentu di nan, bo ta ku nan, Mester traha aktividatnan den bario, mester pone charla, mester pone kombersashon i lucha pa nan reivindikashonnan i bo por konta ku mi na edat ku mi tin aki hoben aun, mi ta bisa na spañó hoben aun, hopi energia ku mi studionan, ku mi kosnan ku mi ta hasi, mi análisisnan, e programa aki riba WhatsApp, riba entrevista ku Poder Ciudadano, mi tin un merkado kada dia mas grandi, anto m'a bisa for di basta tempu pasá ku nos tin ku traha riba atendé problema, nos a diagnostiká hopi, nos tin diagnóstikonan, mester sigui diagnostiká, mester bin ku plannan di akshonnan konkreto pa un generashon nobo, mas hendenan manera bo pa forma mas hende, pa tin mas hende Hoben den parlamento no ta bai pa edat, ta bai pa nan formacion, pasobra bo tin hopi hende di cuarenta aña, cincuenta aña ki ta den parlamento tampoco no tin formacion, bo tin otronan ka yega prematuramente sin forma nan, duna nan auto cu brek cu cinco speed pero nan no tin e rijbewijs pa nan sali for di momentonan dificil y nan tin ke nos den mas problema cu nos ta. Ami ta kere abo tin cu Traha riba e hubentud di man, organis'é a traves di un gran kongreso nashonal di hóbennan ke no a paresé komo manso, un kongreso di hóbennan, oradornan djafó, lidernan hubenil ku a logra, manera esun ku tabata na Chile, ku a pèrdè elekshon, bo tin otro hóbennan den polítika ku ta den organisashon sosial ku bo traha un movimentu binnen en buiten man, un tipo di binnen te buiten. Anto ora bo logra esei bo ta haña atenshon. Tur kos ta medionan finansiero, tur kos podcast, tur kos ta kosta pero depende e prioridat ku tin. Pasobra mi ta sinti ku nos no sa unda nos kue. Nos no sa unda nos kue presisamente, no tin hende interesá. Bo ta bai podcast, bo ta papia komo frakshon di manpin, bo a sali poko dia riba hortament di outo, pero djei bai ariba bo so no por. Si bo tin un direktiva, un un grupo di hobennan ku por karga ku bo, pasobra klaro tin resistensia i parti politikonan tradishonal ke traha nan lidernan nobo na nan imagen i semehansa sin komprondé ke imagen i semehansa ei. E modelo ku nan ta komuniká, e modelo ku nan ta hasi kos a vense. No tur a vense, e eksperensia ta importante pero mester fabriká un método nobo, un forma di aserkamentu nobo. Nos hóbennan no ta e hóbennan di ántes. Mi ta kòrda ta tin hubentut 70 ku ku Buis Augusta, ku Gibi Basilio, ta tin Eugène Godfried de felis memoria, ku tabata rebelde, ku tabata e base for di kual movimentonan p'e parti ideológiko, Frente Obrero, otronan ka lanta, ku ku ta tin formashon, ta tin un poko revolushon demokratiko, soshalismo, sosialdemokrasia, En plataforma asina ta mas importante ku hende por bai bai desogá nan mes ku su propio sede, kaminda nan tin un kafé ku nan por sinta, nan por dal un kòfi. No ta tur hende ke bebe, no ta tur hende tuma marihuana, mayoria no tuma marihuana ni bebe, pero na unda nan ta bai, será riba selular, nan ta bai riba teknologia. Mi ta kere abo ta yamá ku e formashon ku bo tin pa bo no reprodusí e metodologia ortodokso ku tabata bon den su tempu, Krea un metodologia nobo, un aserkamentu estratégiko nobo, kaminda e hóben ta sinti bo komo parti di nan, no komo un polítiko ku a forma su mes 18 ai, awor tin buska nos paña voto. Ami ta kla pa duna un man den esaki, mi ta kla pa mene e programa aki kaba papia ku Xavier pa nos kuminsá ku un programa No di hubentud di man, di hubentud rebelde. Tur hobennan anto man den bo abilidad, bo destresa, bo astucia, pasobra bo tin un vocabulario impresionante. Mi ta supone bo ta lesa na spañó ta. Mi ta supone bo ta lesa na spañó pasobra bo tin un vocabulario amplia, amplifica, bo tin tonalidad, bo tin tur requisito pa por fin nos bisa cu hobennan tin un lider, brother. Mi ta bisa bo di curason, hobennan tin un lider. Chèns bo tin ku haña apoyo bo mester, bo mester finansiamentu, bo mester tur lokual bo mester pa sali un poko for di ortodoksia, tin bo mes kaminda komo hoben i tin bia bo tin ku kuestioná esnan huntu ku bo tambe di ke koki ta sniki, a sniki asina ya, pasobra boso ta papia general, nos tin ku banda i bia hoben desempleá, ni e kas pendenan mester bai korpodé ku papia, papia ku bankonan, nan mester sinti bo parti di nan sin bo tin ku bebe un marihuana mene hopi di nan. No, esei bo tin rason, Nelson, ami ta danki pa e kompliment, pero nos bin ta forma nos mes hopi tempu ta p'esei, anto sigur e parti ami ta volg politik Latinoamerika masha hopi mes, anto Esnan ku ke sigui den politika tambe mi ta konsehá nan pa hasi esei pasobra ta hopi manera bo ta mistu bo ta siña konosé e partnan i tambe kon debatí pero tambe e parti di amplia bo konosementu. Esei ta masha grandi mes no solamente den politika den bida tambe pa un hende hasi. Ke men esei ta lokual ku mi ta hasi tur dia anto ami ta di akuerdo e movementu di hóbennan mester bini kaminda ku No ta importá kiko ta bo eskoho di partido polítiko ku bo ta ei, pero mester tin un bos kaminda ku ta sali na interes i defendé, pero tambe lucha i bin ku kambionan ku mester di e pais aki pa asina ei sigui traha riba fundeshi dje pais aki. Pasobra tur kos ka bini. awe, lokual nos konosé awe, promé ta posibel, ta tin luchanan ku esei por a bira posibel awe, ke men ta basá riba lucha semper bo konosé den su bo historia, ta lucha a trese kambionan radikal i grandi den un pais. Bo ta den frakshon di man. Bo por bira te kaminda ku por, e ta permisibel. Mi ta kere antes skucha bo, pasobra nan tin apresio pa bo. Tantu Señora Suzy Römer ku vasto eksperensia, señora McWilliam ku vasto eksperensia, kabo por bira e hòmber enkargá. Ademas di kos general, e komunikado, sali den podcast, pasobra eigenlijk ta un tipo di PR pa nan e ta i bo ta aprovechá si PR pa bo tambe, pero bo mester tin un agenda di hóben di Kòrsou den parlamento. Ke mehor hende mira bo Den parlamento mira bo den supermercado ata e gai cu ta defende nos aki ata e gai cu ta lucha nos aki no cu ta e gai en un mas di e bulto un mas di e menu mi ta kere den parlamento bo por haña cifra bo por haña estadistica bo por haci pregunta via di nan pa problema di hoben di hipotek paso bo mester e politico tradicional tin su hende statuut Pek Pisas Charles Cooper asfalta finanzas Javier Silvani di laga nan den nan kos nan hasi trabou ei abo tin ku krea un ambiente nobo un struktura nobo un pensamentu nobo un direkshon nobo so al fin al kabo ku tur respet pa nan Tur ta forma parti di e struktura aki i tur di un manera of otro ta kómplise, indirèkt, dirèkt, den sierto grado, ku e realidat ta snika. Mester bin un airu nobo, un bientu fresku, un espíritu nobo. MFK trata na pone hóbennan, el a pone hóbennan pero no a forma nan, no a kapasitá nan. Bo ta ya bo konfrontá ku bo, en kambio abo tin e kapasidat, bo tin e formashon, Ojalá e hóbennan di MFK mes skuchá bo, mi ta suponé ku bo ta duna nan sierto ideanan, pero tin bia poder ta puru chende. Ke men di pa loke ta trata e konsepto aki, mi ke rekomendá bo piadosamente, humildemente, traha riba hubentut, fe kaminda bo ta, for bo lanta minta hóben, mèrdia, duna nan man, kumindá nan, bishitá nan nan fiestanan, bai futbòl, bai wak nan, mucha hóbennan yòn, pa nan sinti ku abo ta Por fin a sali un hende ku ta na defensa di nan i kaminda mi por yuda bo, mi eksperensia, mi lektura, mi studionan, mi ta ei sin dal ni un solo paso atras pasobra hóbennan Kòrsou no mag dal ni un solo paso atras. No, danki Nelson, nos ta ei. Bo ta wak sigur wak, Mi den ta bisa frakshon kaba. públikamente, mi ta bisa públikamente, mi tin nada eskonde. Den frakshon, wak, den frakshon kaba nos tin par di kosnan ku nos ta bezig kuné ku ta gewoonweg dirigí riba futuro dje pais aki i di hóbennan. Un dje kosnan ku nos a bisa ku no por keda mas den pais aki, Nelson, anto ami ta awor aki mas preshon nos bai pone e simannan ku ta bai bini aki pasobra porfin nos ke pa e lei aki publiká pa kaba pasobra ta seis luna ta hasi kaminda ku hóbennan den pais aki ku diesocho, diesnuebe ku binti aña pa motibu di edat nan ta wòrdu diskriminá den pago den e pais aki. Nan ta wòrdu diskriminá den pago pa simplemente nan edat. Nan ta wòrdu nega supermerkado, tienda, kumpra pan, kumpra belèg, kumpra tur kos ku nan tin mester. No ta puntra nan ki edat bo tin, anto bo ta haña deskuento pa esei. Kwen imposibel ku den e pais aki bo tin abo ku paso bo tin un edat di diesocho pa binti aña, Bo por ta hasi mesun trabou ku esun di 21 bai ariba, pero pa motibu di bo edat bo tin diferensha di pago, anto den pais di awe ketu bai nos ta asept'é, por tin abo ku un gobièrnu ku ketu bai ta publiká un lista di salario mínimo, siendo ku e lei aki a pasa parlamento, kaminda ketu bai nos ta pone Korte di salario pa motibu di edat ta 25% pasobra tin 18, 19 òf 20 aña. E tipo di kosnan ei den e pais aki mester kaba. Ora bo wak den sektor turístiko, aviashon, sektor di barkunan, kuantu hóben awor aki ta traha. Si bo bai airport ta masha hóben mes bo ta haña ta laborá den ground handling, e tipo di kosnan ei. Anto bo leinan laboral no ta konta pa nan pa simplemente un regeling, un areglo bieu ku tabata tin ku konosé, anto awor aki e kos ei no ta no ta no ta na e tempu di awe kaminda e hóbennan ei ta traha, si e tin ku traha overtime oranan èkstra e no ta ñe pagá na shen sinkuenta òf doshen por shento, e ta ñe normal na e orario di su uurloon ku e tin, kema e tipo di kosnan ei gewoonweg mester kaba ku nan den e pais aki. Politiek di sorry, politiek di kambio, proyektonan di kambio ta kuminsá ku konvoká i mobilisá. Ke men di bo ta den parlamento, bo ta hasi bo podcast, bo ta proponé, nan ta entrevistá bo na radio, dan houdt het op, pasobra bo tin un aparato di brigada hubenil, hubentud di mal, bo tin hendenan den partido ku ta aceita e format, rueda di prensa, un komunikado, un podcast, señora Römer ta aparesé, señora McWilliam ta aparesé, pero tin sierto kambionan ku sin mobilisashon siudadano, sin organisashon popular den bario, den komandonan lo no logra. E ta pasa desapersibí. Mester prekende nan laga nan komprendé e hóbennan ku nan tin di partisipá den e proseso di kambio i no sinta man krusá wak ki JL pa hasi pa nan. Mester konsiderá kiko nos por hasi huntu ku JL Plet pa e kosnan kana mas lihe. So politik ta mobilisashon. Mi ta kere experiencia di mi persona cu defunto Herbie Mies tabata ta, nos por a convoca y mobilisa cinco cen, seis cen den cuestion di un par di ora. Nos a demostra esey varios bia presenta y sigui comando den bario, mobilisacion den bario, celgroepen. E comando a yega asina leu cu señor Helmy Mies y su partido que feliz memoria gana eleccion. A yega un momento dado cu from nowhere maya un asiento, luego ni un paso atras a bay dos. Mobilisacion, hende riba pi riba cay. Claro, bo no tin e capital pa bo competi den publicidad, pero e ta temibel cu nos por a hinca den Biesheuvel mil hende. Chok, chok, un biaha hasta polis mester a para. Ta tin auto para fe Biesheuvel Bai te du na Nieuw Haven ya caminda duana ta ta. Anto ora e e e dinámica ei bo mester hende rebelde, hende ku ta den struktura ku nan no mester tin rason semper, pero ku bo sa ku nan tin un team di bo. E ta un full time job. Si no, bo ta hoga bo mes den frakshon, bo ta sukumbí den frakshon, bon señora Römer, statuut, e ta bon formá, señora McQueen tin eksperensia ta minister, Pero e e e e realidat ta ku tin ku mobilisá. Kambionan manera bo tin mester mobilisá, anto abo tin e palabra, bo tin e karisma, bo tin tur ingrediente, anto e mobilisashon ta kuminsá den propio man fe awor. Lanta fe soño awor, akshoná, bo sa den direktiva, traha, move, yuda organisá. Stoi bini den partido bo wak ku si e drenta gobièrnu bo bira minister, stoi drenta pa bira komisaris, no. Nos mester hende pa sakrifiká. Disidido hasta na muri p'e causa dje cambio. Si esei no sosode, nun cambio lo bini. Mi ta supone bo tin e reto e grandi, bo ta mir'ele, tin cos cu como miembro di partido bo ta laga nan interno, pero tin cosnan cu bo ta bisa caramba, nos tin di cambia. Bo tin un Kenneth Gijsbertha cu vasto experiencia ca move den bario. Bo tin Suzy Röhm tin experiencia intelectual, aunke no ta un mobilizador masal di voto. Bo tin señora McQueen tin experiencia pero no tu mobilizador masal di di voto. Bo ta mira un Pek Pisas ka mobiliza voto, bo ta mira un un Javier a mobiliza. Kiko nan a hasi robes ku nan a hopi voto of kiko nan a hasi bon? Anto kon e hubentud ta ta, kon hubentud un studi kon hubentud ta vota. Esnan di diesocho pa bintisinku aña, pa ken nan a vota? Dikon nan a vota pa tal hende? Pa Anto di tur e kosnan ei mester bin un studiedienst. Ami ta bo praktikamente mi ta invitá bo pa traha un organisashon paralelo den man, pero e tin su mes dinámika, su mes agenda, su mes struktura. Anto den esei bo por konta ku mi 1000%, brother. No, no sé, bo tin, bo tin razón. No, no, mi ta, mi ta, mi ta, mi, mi ta escucha bo ku hopi atenshon, paso, um, ora bo Nelson, ta dia nos conoce otro, ta hopi discusion nos sigui hiba ku otro, uh, den temporadanan di, di sí ku no, uh, hiba strategianan, uh, bo ta corda ora bin lista di cambio, ta cuanto di discusionnan ku tabata tin Kon nos ta bay atendé ku gobernashon despues di elekshon? A purba di asta tene ora bon, asta forma un purba forma un gobièrnu ke otro islanan ta logro logra pa por tene sierto partido afó manera partido par e tempu di señora Emily de Jong Elhage. Pero bo tin rason ku mester mobilisá den kambionan ku tin ku bin kuné Banda kaba di e politica diario ku nos ta diskutí riba dje, riba statuut, geschillenregeling, awor ki ta diskushon atrobe, kon pa ta bai atendé IPCO Pa ku bo tur e bira tipo kos ei. víktima di nan invento, pa bo no bira víktima di agenda ortodoks. Tur e ta papia di esei, bo papia di esei. Tur e papia di Silvani, bo papia di Silvani. No, bo mester bini ku un spiritu nobo, un rebelashon Un revolucion democratico limpi puro cu ta mishi cu alma di hende. Ora ta den un papia, sintimento mester choca nan den nan garganta hasta di nan. Tin ku bota lágrima. Esei Ta ta p'esei e. awor aki, ta p'esei si bo mira bon awor aki komo komo frakshon, mi persona tambe den frakshon anto p'esei mi ta masha gradesido esei si mi por keda sin bisa di tur e dos miembronan di parlamento di man pen e frakshon ku ta señora McWilliam plus señora Camelia Römer ku ta duna mi tur e chèns Kaminda ku nos a sali riba temanan ku no tin nada di ber ku e politik diario, pero ku ta dolónan ku ta biba den e komunidat. Anto pronto bo ta sigui mira mas. Awor aki nos a sali riba unu ku ta biba serka hopi hende den e pais aki ku ta asuntu di ladroniso di outo. Anto dikon? Pasobra ta Tur hende ta birando víktima, Nelson. E no tin di haber ku koló, ku bario, ku di unda ba bin, wala ke bin, unda ba tra, ki outo bo ta kore ku tur eseinan. E hóben ku ta spar su sèn ei tambe nan kohe su jòb despues di skol, studia, tambe ta bira víktima di ladronisia di outo. E sali bai mambo manera nos tur konosé, ta sali afó mira ki outo un tei, ke men ta pandan tambe nos ta sali. Ke men ta p'esei e kos ei ta un kos ku ta choka tur hende den e pais aki pasobra ta Hopi rabia bo ta kria den hende ora nan yega mira ku nan pertenensia ku nan a traha duru p'e manera nan outo ku tur nesesidat den e pais aki awe. So si bo tin transporte públiko na drechi, vehíkulo, outo bira nesesidat di tur hende pa nan por trafiká, mobilisá, bai trabou ku e jòb, hasi tur kos den e pais aki. Anto e temanan ei ku ta sigui biba komo doló den e pueblo aki, nos lo sigui sali riba dje pasobra atrobe Banda di e politica diario bo tin e dolornan cu ta keda cushi cushi cu ta keda brota den hende su curason su alma cu e ke mira hende sali p'e defende anto bin cu solucion con ta atende ke problematica cu ta biba den e pais aki pa hopi tempo. Nos por discuti ken ta tey of laga pasobra esey ta pa mi esey ta ora bo no tin argumento mas pa discuti riba temanan Of bai den profundidat di yega na solushon bo ta kuminsá diskutí ku tempu bo ta tei òf lag'i tei. Nelson, ami ta bisa bo aki ora bo trese tin ora bo opinionnan fuerte dilanti kontra gobernashon. Asta tempu ku no sta den gobernashon ku si bo no ta di akuerdo kuné bo a presentá bo argumentonan bon, bo opinion bon argumentá Por pasa riba bo filosofia, ideologia ku bo ta biba, dikon bo no ta di akuerdo kuné, anto bo ta yama bo wòrdu hende ta bisa bo tempu bo ta atei, bo ta diputado, laga e ta ku tur e tipo di kosnan, eseinan ta atras, pasado. Anto e problema ta ei ke ta bai, anto e pueblo ei for ta eksigí i ta spera un solushon dje esun ku ta ei. No bai wak bèk ken ta atei òf laga e tei pasobra atrobe esei ta nifiká e ora ei ku abo no tin e kapasidat real pa trese solushon. Na mi na bo e hent. Politica bo tin e parti di es bo sabi tambe pero mi ke recorda mi ke refleha mi ke bisa publicamente e parti di escenario politico entrevista na radio programa cu Nelson Pierre saca un comunicado bo bay hopi entero di hende mi como conoce pero ta un amigo pasobra bo ta profila bo no ta bisti bachi mata calor Bo ta dal un camisa manga doblá, dje bo ta dal un cerbes den banda ei, bo tin cu triten un cos, bo bai un concert, bo bai festival di tumba, bo a profilá nan, a saca bo trèp riba Facebook. Pero politica en parti ta esei, esei mester ta expresion di convocá cu mobilisá. Mi ta sugerí bo cu entrante este momento aki, e momento aki bo pone den bo bandera, con mi ta convocá, con mi ta mobilisá, Tur esnan ku a sufri un ehèmpel, ku no horta no outo no a keda na pia, ku ta pagando e outo ku ta bai, kon mi ta hasi yega esei ku e hóbennan personalmente ku adrès, ku fam, ku whatsapp, ku grupo ku no a haña trabou, ku a gradua? Kon mi ta hasi esnan ku tin binti, trinta aña, kuarenta aña ku no a kaba mera bala skol? Pone skol pa nan djasabra, hal in E lagere school bo por kab'é den dos aña, un aña i mei, mende ta anda na ti. Kemendi bin oplossing gericht i bai seka nan, konvoká nan. Nos ta konvoká tur esnan hóbennan ku no outo wòrdu ta, tur e hóbennan ku no tin trabou pa nos bin ku un plan. Kemendi un dinámika di kaya. Anto e kaya i tibabu na un revolucion democratico e cay di babo esey ta berdadero social democracia mi ta invita bo pa esey brother pa bo mobilisa hendenan pa bo convenke hendenan no keda simplemente den escenario no keda simplemente na radio cu ta mas importante nan ta tende bo ta tende bo tin cu bay caya bo tin cu convoca bo bo son no por ami ta recomenda bo ayera ta laat lanta sikiera un secretariado di hubentud anto traha un plan Plan di akshon, Bai banda abou, bai banda riba, sinta be pala ku muchanan, hasi kos ku nan. E ta dedica hopi tempo, no kere di lok den parlamento lesa stuk, lesa stuk, lesa stuk. Mas importante, bai caya. Bo ta bin kantoor pa type kos, los op, sigui. E parlamentarionan traha nan trabou, bo ta bisena, pero bo mester den kaya, den Punda, den Plaza, den otra banda, na Blue Wave. Bo mester hasi lo imposible, esei bo mester ta un team. Esei ta mi sugerencia, esei ta mi experiencia na Colombia, nos ta den campaña fuerte na Colombia, anto un dje kosnan ku a faya kuné ta, no faya kuné, no a atendé ku e hóbennan, awor aki tin tres mion voto ta kologá nos mester pa dia 21 nos krap ultra derecha. Awor ki mi aki media ora mi tin un reunion ku e komando di hubentut di Bogotá ku ta kinan ocho siman ta bai Bogotá. Ke men di nos ta den akshon, nos ta ripará ku e senario polítiko ta importante, Twitter ta importante, Facebook ta importante, pero mester topa ke hende den kaya, anto abo por bo tin energia. Si mi mes ku tin 40 aña biba ku bo tin un energia olímpiko dòbel metaya di oro, ki ta para pa bo brother? Claro, Ki bo no hay ouders energia ta te. bisa di bo brother? Bo oudersnan, bo mama ku bo tata? Bon, mi tata tin, mi tata tin, tata bes 17 aña ke no tin mas, mi tata Oh, tabata oh, a oh, mira si ba un kos kuminsá si. un aña despues ke el a fayesé. Korekto, pero mi tata, no, mi tata mira si mi mi interes den politik, anto mi sa ke e ta keda kòrda te awe pasobra e ta bisa, e tur ora e ta bisa bo e tempu bo ta kuminsá ku bo ta kòrda E hòmber tambe tras di e partinan gráfiko di Mane Tempe ku ta Desmond. Klaro, Desmond, konta kuné. Desmond ta bon. Desmond Desmond Leeds. Desmond Leeds, yu di Mirta Leeds. Klaro, nos ta bisiña den Santa Catarina. Korekto, ka trek op hopi huntu kuné. Men, Desmond ku mi tata, fijete mi tata bisa bis'é, Wete gai aki pa mi pasobra tin macha hopi gana te koke ke hasi, kuid'é. Desmond t'ei, e ta na Kòrsou? Sí, Desmond t'ei, Desmond t'ei, Desmond t'ei full swing. Mi mes tin kontakto kuné, siman pasá nos a papia largu na telefòn atrobe, nos a papia riba temanan. Rebelde manera su so. E mesun kos ku bo mesun tipo di pensamentunan revolushonario ke men ta hendenan ku mas siña na e masho mes for dje harma kampañanan pa ta kòrda den si ku no huntu tempu ei ku den Feliz Memoria Eligio Melfor Rudy Haakmat bin graba den sede tempu ei ku lus bo tin ku tene lus tur. Eligio di Colombia Kòrsou ta muchu chikitu pa nos. Ora Eligio ta bin ku su temanan, kon e ta pensa su kosnan, Desmond kon men no ta kuenta ta bisai mi sa bo ta Eligio hopi tabata eksperensia mi tin. konsehero privá partikular di Don Martina, su gran Klaro. amigu mes mes. Den Mes mes. Mi ta kòrda no den kampaña, mi ta kòrda ora bo drenta sede na Morgenster e dos kantornan pone den banda Sí, nan. sí. Un ta reunion di direktiva anto un ta reunion ora tin kampaña te den kampaña ta arma ku tur e computernan ku Mi sa Desmond bon bon. ami Mi sinta sa den bon licht bon. mi sinta den licht Desmond di ta den anochi man sa bo. ainda? E ta den man Klaro ainda? Desmond miembro di band ketu bai. E ta den partijraad? Klaro tambe miembro ketu bai. Irving Muniralem ta ei ketu bai? Moni ta ketu bai, still going strong. Bon, ke mende biniendo bek n'e punto, mi ta insisti, si bo no konvoká, bo no mobilisá hende, nan ta wak ah e gai tin papia ku hende outo, no hende ta hasi kaso kuné, pero si abo ku nòrte bo outo ta den problema, ate grupo aki di WhatsApp, ate página web subi, ban organisá, ban mobilisá, mi no tin solushon pa kumpra outo pa bo stan, pero nos tin ku mobilisá, nos tin ku protestá, Esnan ka kaba skol ku no no pon un trabou esnan mi homber mes ta interesado den mi e ta traha na Hulanda ta gana bon e ke bin Kòrsou pero lokual nan ta ofresé mi ke mende havarto havarto ke mi ta gana mas tantu si na Hulanda e tin mayor struktura anto pa kumpra un kas outo nan tin ku adaptá hulandesnan ta tuma over pasobra e koki ta bay kaba lamentablemente ta bin ta kaba den lucha rasial. Hulandesnan ta tuma over, tuma over, latino ta tuma over, e yu Kòrsou ta keda renegá na segundo plano, tarde o temprano lo bin rebeldia. Ami ta kere den keter e spiritu di rebeldia aki kanalis'é demokratikamente, pasobra si no tin un lider pa hasié, e ta kaba den violensia tarde o temprano, e ta kaba den violensia. Violensia individual, E ta bini di kas, pasobra e ora mester un lider pa pasifiká, pero ta duna nan bandera di lucha pa bin ku kambionan, ku mobilisashon, anto bo por kanalis'é. Mi ta kere un dje kosnan ku defuntu Elmer Bisa hasi. Juan a bis'é ku e ta agresivo, el a kanalisá e deskontentu, hendenan a desahogá, hendenan ta bai su sede, pasobra si en ta tei ku Nelson Piar no ta tei ku niun paso atras, unda nan a bai? Despues nan a zwai bai Kòrsou di nos tur, despues nan a bai MFK, mi sun nan ta awor aki, nan a sali bai unda, nan ta buskando un kaminda strukturá pa nan parker di nobo, anto nan ta bisa ta zwai, anto e zwaimentu ta desesperá. Nan a bai Segun mi Kòrsou di nos tur dje nan a sali bai un grupo bai man ku kui man desi un otro grupo bai bai MFK wòke mi no sa nan ta swai si tin un plataforma pa e hóbennan pa e rebeldenan pa strukturá anto ademas esei bo por strukturá ku hóbennan di otro partidonan tambe di nashonal ku bo sa mester bira un movementu di generashon nobo di hóbennan den nos demokrasia inkluyendo otro partidonan polítiko mi ta soñando un tiki despierto aki no. Ta, pero ami si ta e parti di otro partido politiconan, mi ta full di acuerdo cu bo. Dicon? Dal Nelson, bai, no conversa. parti di, no parti di formacion, no parti di mobilisa so, pero e parti tambe pa forma nan mes pa pa ta presente den e futuro, no solamente di nan organisacion politico cu nan ta cu nan ta pertenece na dje, pero tambe na e partido cu nan ke bay di e e pais cu nan ke dirigi y ta forma parti di gobernacion pa nan tin e formacion manera nos a papia e formacionnan necesario pa take over gobernacion y trece cambionan real den e pais aki, anto no ta na merced di e politico bieu cu ta bin bisa bo Of para trai telon bisa bo no sneki tin ku asina no bira E ta sneki bai, ta bai, of ta bira bai. links bira rechts e no ta bai. Pasobra Kemen nan no ta ami ta kere aktualisá, nan no ta aktualisá. korekto. Kemen ami ta kere ku bo mester yega na un kaminda ku bo tin formashon polítiko ta tuma lugá pa tur hende ku ta aspirá di drenta polítika anto no solamente riba kon gobernashon ta funshoná pero e parti di prepará bo mes kon bo ta por para pa bo mes, para pa lokual ku bo ta pensa, forma bo mes ideológikamente, anto ku bo por den futuro e ora ei asumí responsabilidat kaminda ku riba bo propio konosementu. Semper bai habrí pa atende konseho, opinion di otro hende, pero sabi kon al final bo por tuma desishon i no ta otronan ta dirigí bo i abo ta keda sintá. Manera ta un pòpchi nan sintá Kaminda ku bo ta simplemente esun ku ta bin dilanti vosiferá, anto ta otro ta disidí patras pa bo kiko ta lokual tin ku sosodé den gobernashon. Na mi ilustrá, pasobra nos yegando na final, e presidente di parlamento a tabata na Hulanda, idioma mester asistié, Josepa drenta, djei a bin krítika feros riba dje, A bin critica riba dje tambe dor ke pa veerkracht ku ver voorkracht mi ta kòrda ku e kota ta pero despues m'a tend'é m'a siguié live su speech den reunion di Parlatino. El a hiba un speech di nivel, bon pronunciacion, bon contenido, bon mimica pasobra un par di dia un par di dia despues ke el a tira e speech ku presencia di Prome Minister Hulandes a critik'é, anto m'a dun'é algun idea, algun pauta, algun structura y m'a reconoce ke el a scucha, no ami, importante ke scucha mi, el a scucha su mes, el a hiba un performance y m'a ripara tambe ke e hulandes ta keda un problema pa nos di Kòrsou. Maske kuando nos papia, nos papia mene hulandesnan, anto hulandesnan ta verwagt ku nos ta papia mene nan i tin biaha hopi nan mes no ta papia mene mester ta den mete e zona di Hulanda. El a hiba un bon speech, un hoben di bintidos aña, nos por bisa bo ta muchu yòn pa ta presidente, pero te tei, te tin, anto e ta un un muestra ku hoben por, pasobra si e no logra, anto hubentud ta bisa bo, ah no, nan ta bringa, nan ta bringa homber aki, nan ta hasi nada, pakimente m'a mira, mi tin ku rekonosé, m'a rekonosé tambe El a tira un bon speech, el a les'é bon, el a prepar'é bon, mi sa ku nan a prepar'é p'e, el a train e speech, el a el a touch e latinonan paso den nan tin hendenan ku mi konosé den Latinoamerica ku a bisa, oh, e hoben aki a hasi un bon trabou, nan no tabata sa ku e tin bintidos aña. Ke mende mi ta Ah, bisa pero ora ei, ablief? No, pero pia, wak, lokual e e e parti di hulandes mi tambe a konsehá e e e presidente di parlamento, so ami tur hende por tur hende ku sa ku ami kuné nos ta hopi bon a speak in terms pa lokual ta trata persona, nos por Bon, diferensiá great, di great. opinion polítiko, pero komo persona semper bai abrí nos por kòmbersá semper, tambe ta aserká mi. Mi tambe ta aserk'é te ora dun'é poko tep, ki tipo di kos ei. I ami a konseh'é tambe pa otro biaha no, si hulandes ta bo difikultat, si bo ta dominá ingles, papia bo ingles. Pasobra ami ki mira no i tende no, lidernan den pasado no, ora nan ta bisa bo ku nan tin ku debatí, negoshá ku hulandes nan ta usa e palabra, nan ta negoshá na ingles, pasobra ei bo sa ku tur dos banda tin e e e e e e parti ku nan tur tin ku fortale den nan mes pensamentu i nan idioma paso bo ta papiando idioma Bo ta ajeno haña den tur tempu pa dos traha ku nan. Korekto, korekto. Pero si bo a diskutí na hulandes abo ta pensa te ora den papiamentu pero nan si ta debatí diskutí ku bo den nan idioma materno bo no tin e tempu ei manera bo ta bisa pero Aba bis'é, Usa bo ingles pasobra segun nos leinan ingles ta un idioma ofisial tambe den nos pais pasobra den nos leinan nos konosé tres idioma ku ta papiamentu, hulandes i ingles. Ke men si bo ta dominá ingles hasi uso di esei pasobra niun hende lo no por tuma bo na malu ku bo ekspresá bo mes den un idioma kual bo ta sinti bo mes mihó den dje. E ta tin mehora, sinceramente na mi ripití e ta tin un mehora Den korto dia, pasobra ta un par di siman promé, un par di dia promé el a tira e speech na hulandes, esun na spañó, no simplemente kon el a pronunsi'é. Te ora mi a pensa, bon, Bromberg e ta fam dominikano òf kolombiano òf venezolano, ke el a hasié Fam bon ingles. i mi sa, mi sa, mi ta, mi ta, mi ta aplaudí, anto mi ta spera e sigui skucha pasobra e ta representá nos tur. Djel No, nos a claro, yega e, na e, e ta final. presidente, e ta presidente di nos tur su parlamento, e parlamento aki ta di Exactamente. Kòrsou e ta, ke men sea bo ta oposishon, koalishon, ta nos parlamento e ta, anto e ta presidente, anto e ta un presidente elegí ku tur miembro di parlamento a vota p'e. A Pa bo sa, ke nos tur miembro tin kompromiso kuné i e gobièrnu aki tin algu mas ku aña. Nos tin nos punto di bista pa ku nan, pero echo ta ku ta nan t'ei. Nan t'ei i bo ta mira un situashon ku por evitá pa nan kontinuá. I esei tabata intenshon di pueblo ora vota 41 mil voto pa nan tambe. Nan tin ku asumí responsabilidat i oposishon mester ta krítiko, pero mester por aportá den e dinámika pasobra si nos keda man krusá, si no hende aportá, tur hende ta bati, zona, kibra aki fe otro. Aki tres aña nos ta pará na un situashon pió ku lokual nos ta den. Klaro, e dinámika di nan no ta esun ku hopi hende ta kompartí, bo persona, bo tin bo ángulo, mi tin mi ángulo, tin kosnan ku mi ta di akuerdo, otronan no, pero esei ta e dinámika demokrátiko. Mi ke komprometé ku bo, mi bisa hoy, un dise ki si Gravia Caras tin tempu, nos lo komuniká ku bo próksimo siman pa nos kuminsá ku un programa ku no ta mal, ku no ta Nelson Pierre, ku no ta Gerald Plet, ku ta hóbennan, simplemente nos ta ban koordiné i lo bo wak ku atraves di e podcast ku e programanan aki nos lo pone WhatsApp nan skibi pa nan yama pa esnan ku ke forma duna nan kurso, charla i nos ta ban make the best of it. Bo Sigur, último sigur. palabra, bo último palabra di despedida, bo último palabra, e promé programa aki. Oh, Kenneth Nelson, Gilberto, un danki. saludo p'e. Kenneth ta wak programa sigur awor. No, sigur, sigur. Kenneth ta wak e. Nelson, danki un bia mas pa e Lonte tambe, lonte oportunidad. tambe, bo brother, bo bisiña. Claro, Becky, Becky ta bay saca djendo. Ah, kumind'é pa mi, kumind'é, bo bisiña ta, kumind'é, bon Sí, mucho homber. Becky, Ama Becky ta bay topa bo, saca ami djendo. tin nada esconde, ama topa bo Ultimo bia den un situacion dificil cu mi ta ta. Ba combersa Sí. cu mi, ba respeta mi, ba brasa mi, ba di cu mi, make the best of it, bo no amo capaz. Mi ta lubida, mi ta sconde nada. Checa No, lonti bo tin na mi razon. topa bo ultimo bia na e 2020, bro. Sí, bo sigur. 2020. Bo tin I nos sigur, ta bo ban tin topa sigur, na sí. 2030 seca lonti. Claro, no. Bo Papiamo, mesa, seca bisami. lonte, seca lonte ta discusion politico tambe tin ebou, Ku manes Gregory Damoon, Gregory ku Damoon ku Gregory, ku Gregory Damoon, ku Yapi. Yapi, Yapi, si Yapi, Yapi tabata las recherche. Bo tin tambe kame muner di Mali ku ta minister. Armin Konket. Armin Konket, soldat di soldanan di man. Um, Geweldig. ken mas ta bai na? No, mi sa mas ken ta bai. Bo E tin parte Armin femenino, mi por bisa bo ken ta bai, paso mi ta comprometente. No, no, esei no, pero e grupo ei ta un grupo ku ta ta Tur siman bo mes sa ora bo biba bo auto sega lonte bo no por bai. Bo tin ku keda Bo tin ku kòmbersá. keda kòmbersá ku lonte te ora e kaba drecha bo auto. Mi ke ke ta Ta bayendo pasa Hulanda bien. den e dianan aki. Ta bayendo Hulanda den e dianan aki segun mi. Abo lo ta pensionado ta que ke ora ke te M'a m'a topé algun aña pasá nos a tras plak topa na Hulanda nos a pasa preto. Konta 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 brother konta. En todo caso danki brother un saludo pa tur e nan di man pa hobennan di Kòrsou un saludo pa Kenneth Geberta mi gran amigo mi ruman ta un brother mes mes nos ta kombersá de bes en cuando awor ke ta poniendo atencion un bek mi tambe bis'é kon ban yòmbu e ta bisa mi tremendo awor mi ta spera ke ta apoyá nos den Hubentud Rebelde pasobra e ta tur kos menos hoben en todo caso danki brother nos ta topa otro ora bo ke bo ta bin bek den programa nos ta on nos ta on. Masha danki pa oportunidat tur kos bon. Bon brother, rustig. Pa análisis y opinion, entrevista ku. Pa informa bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividad ta nos mishon y nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Una nobo konfiansa.